Deuteronomi bung 26. Pawltak thillatte. Huan hichi ahi dinga, Toupa na Pathian un gou luah dia gam hon piak a na va lut ua, na va ten chiang un, Toupa na Pathian un a hon piak na gam leigah tung masapen chiat uh na hon tawi ding ua, bawm ah na koih ding ua, Toupa na Pathian uh a min omsakna dia a seh ding ahi, ding ah na hoh ding uhi. Huchiin siampu kiangah na hoh ding ua, a kiangah hon piak dia i pipute kiangah a chiamna gam ka hong tungta uh chih tuniin Toupa na Pathian uh kiangah i hih lang uhi, na chi ding uh. Siampu in na khut ua kipan bawm a la dia, Toupa na Pathian uh maitam bul ah a nga ding hi. Nou Toupa na Pathian uh ma ah ka pu uh Syria mi, mi vakvai ahi a, Aigupta gam ah a pai suk a, a va teng a, tawmchik ahi ua, huai ah nam thupitak, thilhihtheitak tamtak a hong hita uhi. Aigupta mite a hon simmoh, ten a hon simmoh ua, hon hih genthei ua, nasep haksa pipi hon semsak uh. Huchiin Toupa i pipute Pathian i sam ua, Toupan i aw uh a za a, i gentheih dan, i gim dan leh nuaisiah a i omdan a mu hi. Toupan Aigupta gam apan khut hat tak, banzak, thil lauhuai tak, chiamtehnate leh thil lamdangte in a hon pi khia a, hiai mun ah hon pi lut a, hiai gam nawitui leh khuaizu luanna gam a hon pia hi. Ngaiin, Toupa aw, nang na hon piak leigah masapen chiatte ka hon tawi uh, na va chi ding uhi. Toupa na Pathian uh ma ah na vual ding ua, Toupa na Pathian uh biain na kun ding uhi. Toupa na Pathian uh na inkuante, noute, Levi mite, na lak ua gamdang mite thil hoih a hon piak tengteng ah kipak takin na om ding uhi. Kum thum kum, sawma khat piak kum a na thil tengteng uh sawma khat na piak khit uleh, Levi mite, gamdang mite, paneiloute, meithaite, na omna uah a nek ding uh a hong khosak theih samna ding un. Toupa na Pathian uh ma ah thu na hon piak tengteng bangin ka inn ua kipan thil siangthoute ka sepkhia ua, Levi mite, gamdang mite, paneiloute leh meithaite ka peta uh. Na thupiak a koi mahmah ka bohse kei ua, ka mangngilh kei uhi. Ka dah lai un hiai ka ne kei ua, huai ka ne kei ua, ka sian louh lai un ka thehthang sam kei uh. Misi tuam a ding in leng ka pe sam kei uhi. Toupa ka Pathian uh aw, ka dop ua, na hon thupiak tengteng bangin ka hih uhi. Na omna siangthou van apan hon en inla, nawitui leh khuaizu luanna gam ka pi uh leh ka pute piak dia na chi kichiamsa bangin na mi Israelte leh na gam hon piak vualzawl in, na chi ding uh. Pathian mite, tuniin Toupa na Pathian un hiai dan leh vaihawmte zui dingin thu a hon pia hi. Huaiziakin na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua pomin na zui ding uh ahi. Tuniin Toupa lampite zui a, a dante, a thupiakte leh a vaihawmte zui a, a aw dawp tumin na Toupa, dawp tumin na Pathian ding un na telta uh. Thu a hon chiamsa bangin leh a thupiak tengteng na zuih ding un Toupan tuniin amah a tuam bik hi dingin noute a hon na telta hi. A na gensa banga Toupa na Pathian uh adia mi siangthou na hih theihna ding un na nam a bawl tengteng tunga phat min hoih leh pahtawi a na om theihna ding un, a chi hi.